Canang Sari maimbang asepe wangi. Abis siap kantur mawanda wanci. Oh, pernah tiang bawakan lagu niku. Oh. Yéning beli suba kedi rambut siwi, da engsap marérén ngaturang bakti. Dulu pernah tiang nyanyikan niki di Tabanan. Abis siap kantur mawadah panci gitu, Ibu. Bu. Abal buin, aget sing ijin panci misi makuah, misi basa rajang. Panciné kén orang. Aduh, demen tiang ya. Luar biasa memang kalau sudah, apa namanya, bercerita soal lagu lawas, karena liriknya itu begitu unik, menarik. Apa kadang kalau masalah percintaan, lagu lawas itu lagunya gombal, bahasanya tuh bikin kita melayang. Gombalnya gitu. Aja ini. Belah jantung, koné ditu pasti ada muan adi. Aduh. Itu belah langsung sebut lah, nak. Adi ya, betul. Langsung lapor ke polisi itu ya. Itu sebagai ungkapan, iya, betul. Artinya majas, hiperbolanya terlalu besar. Bisa tidak mungkin lah. Iya, betul. Iya. Inggih, oke, lanjut niki malih. Tembang selanturnya nih. Sayaga. Setetep pipis saking Agustin, nglantur wénten Sing Maan Ngitungang. Saking Yudi Kresna. Aduh, sing maan ngitung. Sing maan ngitungang. Asal be pipis, sing lagi hati sing maan beli ngitung, Adi. Yuk. Ayo, ayo. Oke, ayo. Balik, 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 balik. Iya, iya, balik, balik, terus, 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 terus.